Laithai ni, February ni 6. Tuni a ding, Zekhariah a lian 4 a neu 1 pan 10. Amau uh a telh loh manun ka mite lungkia uh a, ahi zongin Zerubbabel in biakinn lam nasep a makaihna a muh ciangin a lung uh damkik ding hi. Zekhariah a lian 4 a neu 10. Kipatna neunote. 1848 kumin Engineer Charles Ellet Jr. pen Niagara zeupi guam tungah a masa pen leidawh ding vai a patzia ding thei zo lo hi. Gun kantanin sikhualpite bangci nawn ding. Tua panin Charles in ngaihsutna khat nei a, laileng khah kidemna bawl dingin khensat hi. America khangno Holman Wells khah laileng pen Canada lam gungalah va tu ahih manin a man pahtak man dollar 5 ngah hi. Tua Holman laileng khau pen singkung khatah khihin gungalah a zangzaw khauhual khat kaih theih nadingin zang a, damdamin a gikzaw khauhualte thuahzawh nangin kai uh hi. Hih pen Niagara tuizeu a khauhual leidawh kipatna neuno khat ahi hi. Tua leidawh nadinga nawkkhak haksatna le cihtham lo kipatnate in Babylon saltanna pan ciahin Pasian biakinn lamkik dingte tuahkhak thute hong kilangsak hi. Vantungmi in Zekhariah kiangah, bangmah in Pasian na nasepna khaktan zo lo dinga, ka kha tha bek tawh na ma na tun ding hi, ci-in phawng hi. A beisa huna vangliatna tawh kidim biakinnpi a mu ngei pawlkhat in biakinnpi vang a kiamkhak ding dah uh hi. Pasian in nasep kipatna a muh ciangin lungdam ding ahih manin, amau uh a telh loh manin lungkiat pah loh ding vantungmi in Zekhariah tha pia hi. Pasian in sep dinga vaipuak khat hong got pen a thupi lo tawh a kibat hangin, Topa nasepna lianpite matut zawh nangin laileng khau bangin a neuno khat zong zang thei cih i theihna in hong thalawpsak ding hi. Pasian in na a sepna peuhah neuno khat tawh pankhia cih na theihna in tha hong bangci piak hiam? Topa ciamkipna thu bangci muan ding na hiam? Kong it Pa aw, na geelna khempeuh ah na ciamkip manin ka nuam hi. Amen.